Bagus lagi guys. Konten. Konten. Aduh. Kamu jalan yuk. Jangan. Gagal. Turunin dulu. Kenapa emang asu? Hah? Kurang. Oh, sepi sekali ya? Wah, pemandangannya bagus nih, Jul. Gue yakin pasti kalau bisa foto lu minta foto. Limosin siap OTW ke atas ini malam. Mampus di dalam situ. Bang, lu lagi ngerjain dan kan bang skripsi lu, bang, ke atas aja. Ayo. Dadah Jindi. Dadah. Biar nih sekali biar nggak nyelot. Jual lagi konten jual. Kanan dikit. Kayak muka gue. Kentang di mana ya? Itu dicancang di mana? Udah di mandring. Oh, gede banget ya. Lumayan dah. Bikin diri apa gimana? Iya.